Ya! Tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita. Lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke ngalih hari tu. Nyadi endang baka selama aku datai ka merindang kita ka becherita ke kita ngena cherita ke bisi disedia ka aku ba channel tu baka ke diatu. Nyadi au kitai bela nemu nadai cherita ke lama ditu laban sama sertai abis ari nya. Cerita ke baru. Nyadi pia mega ke penatai aku ke sekali tu. Ngarap ke kita teperindang meh ngena cerita ke baru tu. Laban tu ke dipeda aku tau ga kena kitai beperindang merindang lemai tau ke maya ke nadai pengawa. Nyadi peninga penatai aku ke dua kali ba Dian Linang Chana ke tengah hari tu, tengah hari diatu pelaba aku. Ka nampung ke kita cherita Gandai ba tusun kedua. Nyadi tusun kesatu nyin kemari kitai sama bela ninga au cherita Gandai leka ka aku nangka Sunang enggau Ganggung. Baru udah bisi bejanji seduai iya. Enti sema Gandai nya bisi datai kia sekali tu. Seduai nya enggai nerima nya agi ka diburu. Pia deka laban takut ke nya ngachau anak seduai leja. Kebuah pia laban Gandai tu enda temu suku juru sapa Gandai tu. Apai indai pun enda temu. Semina Gandai ke madah kediri apai nama Sunang indai nama Ganggung. Tak nama seduai iya nya dikira orang nya endang sigi datai nundi seduai iya kia. Pia deka nya nadai runding nama-nama deka tu. Takut ke anak seduai da kachau iya nya aja. Pia deka. Tang Gandai dini bisi ngachau anak. Manah Gandai nya diau dia. Kenu ko cherita. Nyo nama deh. Seduai nya lama nganti penatai Gandai nya ke datai kia sekali tu. Tang mah Gandai lama amat ke nadai datai. Lama ke enda nemuai sekali tu. Enda nemu nama kebuah Gandai tu lama nadai datai. Nyadi leka kitai dulu Gandai ke nadai nemuai kia nya udah lama tu. Kenu ku cherita. Nyadi berasai nyamai mimit ati. Seunang enggau Ganggung meda Gandai nya lama nadai datai. Laban kebuah baka nya, seduai enda sigi enggai endur Gandai nya datai enggai ke ngachau anak seduai iya. Pia ne ko nya kebuah gaga sekali tu. Nyadi leka kitai dulu nya. Diatu kitai nyu ngenang bala sida ke ba menua nya meh nya tang manak temu ari ni penunga kenu ko cherita. Tak enda mukai-mukai. Bisi ga orang bukai rari ngagai endur sida nya. Ya. Tu suba deh. Sida tu pan lari. Ukai enda sida tu ari rumah Guyat suba. Udah dalah ke munsuh. Orang ke diau ba menua nya suba nang sigi Sunang enggau Ganggung aja. Nyadi nyau bisi mega orang ke datai deh melaki bini baka nya ngerari kediri. Orang nya pan orang ke dalah ke munsuh. Iya ke ulih lari tau begulai betul amat kiya nyadi tingang enggau bejau. Nyadi pia mega Banyan enggau Berinjan kenu ku cherita. Nyadi baka nya mega Renting enggau Uning. Nyadi sida nya tak lari ngemai bini enggau anak sida empu magang datai di ba menua nya. Nyadi iya ke diatu sida iya dia bisi nyau empat pintu udah. Nyadi orang ke rari enti tadi deh nyu begulai enggau sida dia. Tang ke sekali tu bisi ga orang bukai baka nya meh diserang munsuh amat pama munsuh maya nya. Tang lari ke empu tak datai ba sida iya dia tu bisi tiga iko ira tu bebai ke bini anak. Nyadi lium nya ngemai anak iya ngemai bini iya ke sedinang kubu nya ngemai menyan ke iya. Kuyang ngemai singgah au bini iya magang enggau anak sida iya bai datai dia. Nyadi gaga amat meh sida sunang dia nyau mayuh udah enggau begulai. Nyau bisi tujuh pintu sida iya. Nya. Nyadi sida iya udah tujuh pintu nya kenu cherita. Kira nadai utai deka nangi ke udah chukup meh nya. Enti sema bisi pengawa ke berat nyamai meh begulai enda masai maya sunang enggau ganggung aja ke dia suba. Nya. Tai idup ngali diau kediri ti ngereja utai sida iya aja. Nyadi sida nya bela bisi ngemai anak diri magang-magang. Kenu ku cherita. Nyo nama deh sida iya ke nyu udah chukup meh kira bekereja nyamai agi meh besaup udah ngemayuh nya tubuh. Nyadi tu nyu udah lama amat tu tadi. Tu nyu udah bisi orang baru datai begulai enggau sida dia. Orang tu sama mega orang lari ke diserang munsuh tau datai dia. Nyadi diatu kitai nyu ngenang gandai baru. Nyadi sekali tu gandai kenu ko cherita datai nemuai ngagai sunang enggau ganggung kia. Utai ke debai gandai tu tak mayuh macam ikan. Ikan ke debai gandai. Nyo nama deh maya gandai ke datai dia amat ka memelut leka mata sunang enggau ganggung meda gandai ke datai deh. Amat enggai seduai meda nya kenu ko cherita. Tang laban meda. Pendiau gandai nya nyu besai kering diri gandai tu. Agi ga tebai ka ikan ke manah-manah sida empurau, sida semah ke debai sida tapah debai gandai nya kiya. Nyu nadai nentu bejaku endal pedih mati enti tadi. Utai ke debai gandai nya nyenang ka ati seduai iya. Nya nyadi bai gandai kiya. Nyadi kenu ku cherita sida serumah nya pan. Gaga meda utai ke debai gandai bisi enda ke dempa. Utai ke debai dibagi gandai enggau sida. Bela makai sida dia enda gandai tu rangka amat deh. Nyadi sida ke bukai nyu rindu ga meda gandai laban taja peda nemu sapa gandai nya sida nyu bisi pengerindu ngagai gandai. Kenu ku cherita. Nyadi pemanah gandai tu maya sida ke betunu ke ikan nya tunu ikan semua enda sigi. Diberi iya sunang enggau ganggung iya endang ditunggah iya amat enggau leja ditunggah gandai nya pemanah gandai nya kenu ku cherita. Nyadi sekali tu gandai ke datai kia neh bambi kayu gandai nya enda ngelak ke sunang macam pengawa nadai entu ngelak ke sunang. Nyadi nyau ke puas puas nyau berubah ati sunang nya laban ke engka ke dipeda mata nadai ga gandai nya. Ka nundi anak seduai ke nama Leja taja pa nya nyudah dara bajik Leja nya dipeda. Gandai nadai ati nundi. Kenu ku cherita laban gandai enda sigi ngambu nya ke menyadi kenu ko nya. Nyo nyo lama ke lama kenu ku cherita maya nya. Laban gandai ke diau ba Sunang enggau Ganggung au orang ke bukai dia kenu ko. Mayuh meh. Ka nunik-nunik gandai nya betul amat dek dia. Pia dek ku sida iya. Bisi indu dara diau dia. Enda patut nulak nya. Peda dek pemajik leja nya. Pia dek ku sida iya nunik tudah gandai. Eh. Ngigau gila kita tu. Aku ke datai kitu ukai kita ka gila nundi leja menyadi aku nya. Pia deh ko. Dik ka deh nundi menyadi diri empu. Pia deh ko gandai. Nanya sida iya tang taja nya mulut gandai enda baka nganu. Ketawa meh iya nyebut tai iya amat nyebut nya menyadi iya. Nyadi kenu ko cherita. Sunang enggau Ganggung nya ninga jako Gandai nya ke nyebut nya menyadi iya. Nyadi seduai tu majak berunding ke sapa enda begandai tu. Pia deh ko iya. Perangai ke diau ditu manah amat iya. Pengawa nadai ngelak ketua. Ukai tua aja kitai serumah tu diatu nyudah bisi tujuh pintu kitai. Iya nya. Ukai tau nulung tua aja, kitai tujuh pintu tu enti bisi pengawa. Endang sigi ditulung iya belama-lama. Pia deh ko. Sida nya tadi, kenu ko cherita. Nyadi sida tu tadi nyelaban ke lama enda begulai enggau gandai nya dia. Kenu ko cherita nyadi nyu ka meh begulai enggau gandai mandi semua kenu ko. Nyadi sida tu mandi tadi endang sigi ba pala rantau lubok ubong nya. Tang meh sekali mega ndai kenu ku cherita madah ke empu ka nyelam ngiga ikan dalam ai ba lubok ubong. Lubok ubong nya kenu ku cherita dalam lubok nya. Iya ke ba endur nya, nya meh lubok ke dalam. Nadai ulih peda nya kalam ai kin. Empa penalam chelum te kin nya. Nyadi ba pala rantau chiru umai endur sida madi. Nyadi gandai. Lalu terjun ngagai lubok nya kiya nyelam utai ke ba lubok nya. Pia deh ko maya sida ke mandi nya tadi. Nya nama deh tu udah lama diau dia nyelam gandai kiya enti sida iya pansut enda ga pansut. Enti pansut enda pansut. Nyadi mupuk irau sida tu. Kebuah sida tu mupuk irau lubok nya. Siti ari lubok ke bangat dalam ba menua nya nadai orang ulih datai dalam ai din nyelam nya kiya. Agi ke sida eh kala meda baya dia suba kenu ko diatu nyu jarang jarang meda. Suba sigi bisi meda tang taja pia baya ke ba lubok nya nadai kala makai orang ke dia lebih agi Sunang enggau Ganggung tu lama udah dia ba. Diau ba pala lubok nya. Nadai kala dikachau baya dia, pia deh ko. Taja pun bisi meda. Nyadi sekali tu laban gandai ke nyu nyelam dia berani amat gandai tu pia. Nyelam dia tak nadai pansut. Sida iya sigi nyangka gandai tu mati dempa antu ke ba lubok nya tau ke baya laban lubok nya ke dalam. Nyadi nyu udah badu sida mandi nyu mah iya deh. Nadai meh gandai nya pansut kenu ko. Mati meh gandai tu pia deh ko. Berasai meh kitai tu enti apai enggau indai iya nemu gandai tu tak mati ba nya kitai terbaik ngiga nya huh enda berani nyelam utai nya dia. Pia deh ko sida nya berunding tadi. Nyadi nyu kepuas dia meh sida tu tadi lalu mulai kediri ke rumah. Kenu ko cherita. Madah ke orang ke derumah din gandai nyelam ba lubok nya tadi lalu nadai pansut entuk ke diatu. Nyo orang ke derumah din beterudus nurun deh berati ke utai ke ba lubok nya nganti pemansut gandai. Enda iya pansut idup ke engka bangkai iya ga melepok. Tang meh enti melepu nadai. Tu sigi temengkang dalam nyin. Pia ne ko kitai enda nemu nama utai ke dalam nyin. Batu ke ngepit iya kayu ke dalam ai din namu ke bisi ular nabau baya ke nya din makai iya. Nya kebuah tu enda pansut. Enti nadai utai ke baka nya ngachau enda patut iya tu enda pansut ngelama nya deh. Enti enda mati. Pia deh ko sida nya nya lama nya deh deh meda. Sida ke mandi begulai uyan tadi udah pulai ke rumah. Nurun ara ari rumah nya enti kitai da pelaba ka aku nadai ngelama nya. Nyelam enda lama deh pansut deh ngechur deh pansut. Kitai ke baka kitai tu tang gandai tu lalu enda pansut. Nyadi kenu ko cherita sida beperening meh angka gandai nya ke bisi pansut bangkai legi ngicha ke nya enda temu idup mati pen pama mamat bangkai temu. Ngai kitai danu apai indai gandai. Pia deh ko sida. Nya sida lalu bela beperening ngagai lubok dia. Sekali menda lama udah nya dia meh sida meda utai tak bebuli iya. Nyau tekenyit sida iya. Apu tentu nya meh utai ke makai gandai tu. Pia deh ko sida iya. Utai nya begelimok aja ai ba lubok nya. Sekali meh sida iya meda utai ke pansut. Tak gandai. Jari gandai nyau penuh laban tusuk ikan. Nya deh tusuk iya ikan nya tadi. Enda nemu dini iya bulih utai kena nusuk ikan nya. Kenu ko cherita. Ikan ke dibai iya endang baka ikan ke dibai iya ke datai dulu ari tu. Iya ke bisi ngemai ikan. Nyadi nama deh gaga amat meh sida meda. Antu gandai tu pia deh ko sida iya. Enti kitai tu enda patut nyelam ngelama nyu sehari nya dalam ai seraga mati neh dia meh sida lalu berati ke nya amat gandai ke ukai. Perati ke sida iya endang sigi amat gandai. Enda nya salah deh. Sigi gandai ke sebilik enggau nemuai ngagai Sunang enggau Ganggung kia sigi gandai nya kenu ku cherita. Nyadi. Nama deh gandai lalu ngemai ikan nya niki. Ikan baik nya endang sigi ikan ke manah meh baka ke baik dulu ditu. Nyadi sida serumah nya bela bebagi ke ikan nya. Tang nemu kita utai ke dalam pikir Sunang enggau Ganggung. Laban meda. Ganai tu nakal enda dalam ai. Ganai tu endang sigi ukai temu sida iya mensia. Endang sigi antu. Tu endang sigi antu ke ka nipu tauka ka ngachau ka ngerigau sida sebilik iya. Pia deh ko. Lebih agi kumbai ka nunang anak iya. Nyadi kenu ku cherita maya nya Sunang enggau Ganggung te enda nyamai ati duduk enda amat. Pama pengaga meda ikan nya tadi ulih gandai nya tang utai ke ngenusah enggai ke nya nyau munuh anak iya laban nya sigi temu iya ukai mensia. Enti mensia dini ngenakal nya dalam ai amat amat munyi ko di irau meh. Aku pan irau enti utai ke baka nya. Tang kebuah enti ai aku, ku aku, enda irau laban iya nadai nunjukka pengenyai. Tang orang ke ngempu anak kati ku enda irau, engka orang nipu nadai meh nunjukka pengenyai nepia ku kita. Em ari nya bela bisi ngembuan pengirau. Nyo kenu ku cherita maya nya pia sida bebagi ke utai ke ulih gandai pia meh. Sunang enggau Ganggung tu tadi berunding bekeni ka muru gandai nya ari sida dia. Nyadi enti buru enggau jaku ku nya enda tentu berani kering diri gandai tu. Enda lah gandai nyu ngelingkang ngelaban agi pia deh ko. Nyadi iya pen lalu kenu ko cherita tetap besampi dalam ati iya ngangau petara aki petara ini iya petara apai petara indai iya enti gandai nya antu tauka jelu. Minta ampun meh muai iya ngasuh rari ari endur kami tu. Enti bisi niat tauka penemu ke jai deka ngachau ngachau ngerigau tauka ka nipu kami. Ngambika utai nya enda nyadi ba kami tu. Buji kami tu udah tusah ari suba ari kelia. Udah ga tusah laban munsuh. Pia deh ko. Tu nyu laban antu laban jelu ke ka ngachau ka nipu. Nyadi minta tulung kita meh tu Petara ake Petara ini. Pia deh ko kangau sunang nya nya dia dinga te kangau re kelia ukai baka sampi kitai ah. Sampi kitai ke diatu lain nyadi ngura kelia enda sigi Petara ake Petara ini ke kangau sida. Nyadi kenu ko cherita. Berengkah hari sehari nya nyu bejaga amat amat dua iko melaki bini nya. Nyadi pia mega sida serumah nya ninga sebana sunang nya bisi ngenatai ke sebana ba sida iya ba sida serumah nya ke udah tujuh pintu dia deh kenu ko. Nyadi sina sida tu enda mantai ke sebana ngagai gandai enggai ke sida nyebut kia ba sida serumah. Sida serumah pan nyu. Baka ke udah bekerja begulai amat amat nya udah beteleba begulai taja pa sida tu ukai ari ari tuai rumah guyat magang suba ari rumah bukai ke bisi lari nyu begulai kia deh. Tang sida iya nyu sepenemu diatu kenu ku cherita bela bejaga meh berati ke ulah gandai enggai ke tumbuh tak naban ke leja tauka tak munuh leja enggau sida sebilik. Pia ne ko. Tang sida ke berati ku utai nya mimit nadai mega nunjuk ke ulah ke jai diau dia. Kenu ko cherita nya. Nyadi nyau lama ke lama gandai tu lalu madah nempu ka pulai baru kenu ko. Nyadi gandai tu ka pulai ngagai endur iya meh. Sida tu beli enda gena nengkilun gandai nya pulai laban gandai tu tadi pama udah nyebut ka pulai sida iya tadi nyu berandau berandau nyu enda ingat sida iya gandai nyu nurun mulai kediri tau enda ingat ke pengawa sida iya ka berati ke gandai. Kenu ko cherita. Nyadi deleka kitai dulu gandai tu ke ka mulai kediri. Nyadi rumah sida tu nyau udah nyengala rumah nyu udah tujuh pintu baka nya. Nyadi endur sida tu bumai kenu ke nyu besai temuda sida tu tujuh pintu dek nemu enti bumai begulai dia magang nyu nyu sedawang te dia kampung dia pe nyu sedawang da peda nyu besai endur nya. Nyadi nyu berupai nadai ulih dipelalai ka agi taja pa sida tu jauh tu kenu ku cherita belalai tang menua sida udah temu orang. Nah. Nyadi tenda mukai-mukai dia meh munsuh ke endang sigi selalu sesindau kin kitu begiga ke ulih lalu mupuk bejalai meda temuda meda endur utai ke bumai dia utai ke endur sida tu bumai temu bisi orang diau ba endur tu nyadi munsuh pan mupuk mega begiga ke sida. Kenu ku cherita. Nyadi maya nya munsuh tu tadi orang ke selalu mupuk sida nya kia kenu ko iya orang ke ari rumah sidu. Nyadi tu munsuh tu kenu ko selalu enda datai begiga ke orang ke ba menua nya. Nyadi endur tu ba endur sida tu ke diatu enda kala dikayau munsuh tu laban tu baru ditemu orang nya. Sida tu pan empai bisi tuai rumah. Kengka sida ke begulai tu baka kitai ke begulai begempung begiga ngasu buru tauka sebelah tanah baka nya nadai tuai rumah sida tu amat sida nya bisi rumah dia tujuh pintu nadai mega nadai ngasuh sapa sapa nyadi tuai rumah kenu cherita bala sida senang dia. Nyadi enti nitih ka senang nya patut laban iya ngepun ke tinggal diau ba menua nya suba. Tang meh sida tu nadai nunjuk sapa sapa senang pun nadai ka nyadi tuai rumah. Nyadi kenu ku cherita dia meh bala munsuh tu tadi iya ke beketuai ke sidu tetemu ke endur sida tu. Nyadi betul amat rumah nya dipeda sida iya enda panjai kenu ku cherita. Nyadi nya endang sigi ulih tangkup sida iya utai ke baka nya. Aaa sida tu meh selalu ngachau ngerigau orang. Enti rumah ke pandak begitu sigi empa sida iya anang ala ngumbai nya agi ulih diau deh. Kenu ku cherita. Nyadi sida tu meda rumah nya ke umbas bisi tujuh pintu aja. Enda panjai utai tujuh pintu tu. Sida iya lalu nadai ibuh ngabas pengerapit rumah munsuh. Semina nganti maya ke chukup endur sida tu ka niki ngalah ke rumah nya. Nadai utai entu dikenangi kendal pia deh ko. Nyadi sida iya. Nganti ke dini hari endang baka ke ngelama tu sida ngalah ke rumah orang endang sigi dini hari endur sida ka ngenatai kediri dia. Nyadi chukup meh maya kenu ku cherita dia ma sida lalu mupuk belubah ngenatai kediri ngagai rumah sida nya tadi. Rumah endur sida senang nya sereta empai bisi temu sapa tuai rumah dia kenu ko. Nyadi maya sida ke ngenatai kediri empu kia betul amat ga gandai lalu bisi ngira ka nemuai kia baru tak tumu maya nya gandai tu datai sekali tu. Baka ke nemu gandai tu deh kenu ko cherita. Nyo nama deh sida mansang kia nyadi gandai pan mansang ga kia. Gandai tu siko aja. Sida iya meda gandai nya siko aja kenu ko cherita. Sida iya lalu gaga amat nya nya siku aja nya. Taun iya nya tinduk nama iya tak bisi bejalai dia. Pia deh ku sida. Sida lalu mansang kenu ku cherita. Nyadi sida iya ke ngelaban siku aja nya tadi laban sida iya mayuh deh. Kira enda manjung sida tu. Ngai nyadi manjung enti manjung dani munsuh deh. Utai nya ka subuk. Tang begandai tu tadi nyudah ngipa sida dia. Maya sida ke ngenatai kediri ba tengah laman ku jaku ka niki ka ngelaban gandai ke iya, gandai ke ba tengah laman tang begandai tu tenda jugau. Kenu ku cherita, gandai pan lalu ngelaban sida iya dia. Tang enda berasai sida iya laban gandai tadi amat tegal gandai tu. Nadai tepadah ke nyawa diri empu bala sida iya ke mansang ngagai gandai ke iya. Kenu ku cherita, nyadi tuai rumah sidu meda utai ke ngemalat nya. Kengka bala sida ke agi idup lalu ngemai beba bai rari laban enda entu tan siku nya aja enda ulih lawan empai angkat orang ke ba rumah nya. Nyadi tu rumah ke pandak petu kada enda tuku raja berani megang nya dia. Pia deka runding tuai rumah sidu. Iya lalu ngemai bala sida rari. Mayuh sida tu ke lari tarik bala sida tuba, bala sida kenyut, sida lintung, lantung, sida lubi kenu ku cherita. Lari magang nyadi ke mati dia pan mayuh. Mati laban gandai siko aja. Nyadi maya nya kenu ku cherita gandai lalu niki ke rumah iya perlu nyapa sida serumah nya dia. Nyadi iya tumu agi ngagai. Sunang enggau Ganggung pia madahka munsuh bisi ka ngalahka rumah pia deka. Nyadi sida serumah nya angkat magang uhh angkat sida peda sida gandai dia ke manjung nyapa madahka munsuh bisi ka ngalahka rumah. Nyadi kenu ku cherita. Gandai lalu nunjuk sida munsuh ke baruh din tang mari agi malam nadai dipeda tang nadai ngawa. Pegila kita meda iya munsuh ke ka ngalah ke rumah kitai udah dilaban aku. Udah dalah ke aku enda ulih niki sida pia ku gandai. Bisi ke pechaya bisi ke enda meh nya. Enda patut enti gandai nya kediri aja ulih ngelaban munsuh munyi ku iya nya pia deh ko. Tang nadai ku enggau. Sida enda ga berani nurun ke tanah malam nya angka nyamat bisi munsuh. Angka gandai nya ngemai bala tau pengipa da baruh din tang sida anyu bejaga amat malam nya enggai ke gandai tumbuh tang mantap sida kenu ko. Nyadi nganti ari ketawas sida iya berandau enggau gandai dia pia ke berandau pia ke bejaga enggai ke gandai tak nipu ni nemu gandai nya ngemai bala. Tai nyerang sida kia pia ko laban lama gandai tuna datai ne. Nya. Nyadi nama deh iya mari tawas gandai lalu ngema ngasuh sida nurun pengalaman meda munsuh ke mati laban iya. Kenu ko cherita peda munsuh din amat mayuh betegaring. Nya. Tang gandai bisi madah bisi iya ke enda ulih laban iya bisi ngerari kediri. Iya kena sempat meh enda sempat laban iya. Udah ngerari kediri pia deh ko. Nyadi berengkah hari sehari nya kenu ko cherita sida iya nyau bisi pengarap ngagai gandai tu ukai munsuh ukai orang ke nipu laban munsuh ke ka ngalah sida dia gandai ke ngelaban nya. Nyadi pia mega Sunang enggau Ganggung nyau berasai gaga ga ati meda gandai udah nya. Seduai iya nadai agi salah sangka baka ke udah dia mah kenu ko cherita. Sunang tu tadi lalu gaga meh. Lalu ngasuh iya besemak-semak enggau leja. Bisi meh jaku tu tundi betul meh nya igat enti dek terlalu enggau kami ditu. Ukai nya bisi orang dek meda tak leja aja meh enggau menua indai dek nya ditu. Pia dek ko Sunang. Manah enti dek ka begulai terus enggau endo leja nya pia dek ko. Ninga baka nya, Gandai lalu nyaut, Ndai apai, pia deh ko Gandai. Enda ibuh deh pinta dek diau enggau kita ditu. Sigi diau enggau dek ditu meh aku. Pia deh ko iya. Laban aku nadai apai indai bukai agi, nyadi bisi meh apai aku kama amat suba. Tang meh udah ngerari ke empu ngagai menua tasik. Laban bisi pengawa iya enggai enda dikereja iya din. Iya nya sigi nadai madah nempu nadai pulai agi laban aku sigi dasuh iya ngiga dik. Dik meh apai aku. Indai aku endang sigi enti nitih ke padah ke aki enggau ini aku dipesan apai aku nya suba sebedau ngerari kediri endang sigi ganggung. Nyadi leja nya menyadi aku enda aku tu bisi runding jai runding nama enggau iya. Iya endang sigi damu aku ke menyadi. Menyadi amat laban nya ke dipesan apai aku meda madah ngagai aki enggau ini aku. Pia deh ko Ganai nya bejaku enggau Sunang te nya nyadi ba ati Sunang lain te kira ka dipinta jadi enggau leja. Dini ka jadi enggau nya. Menyadi iya. Nyadi meda baka nya ati Sunang enggau Ganggung nyu gaga laban betemu iya amat enda runding jai agi ditu nyau bisi penegal pengering. Nyadi munsuh udah nemu kitai tu bisi ditu diatu tang sida enda mujur laban ke bisi gandai. Enti nadai gandai da pelaba ke enda nemu berapa kali kitai tu ngerari kediri. Pia deh ko runding Sunang enggau Ganggung tadi. Kenu ko cerita orang bukai dia pan nyau bisi pengarap magang ngagai gandai. Nya nama deh kenu ko cerita gandai tu nyau lama agi diau dia. Udah nya gandai pia mega ka mulai kediri. Tang tiap-tiap gandai ke datai kia gandai ngemai ikan belama-lama. Kenu ku cherita. Nyadi nyau ke puas-puas laban taja pan gandai nya madah ke empu sigi diau enggau Sunang enggau Ganggung enggau Leja dia tang sida iya meda gandai tu tak selalu mulai-mulai kediri ukai tak tetap diau dia. Sida enda senang ati. Nyamai agi enti iya tu tak ditu terus pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita Sunang lalu tulih ke runding ka nengkilun ke kini pemulai gandai nya. Ya. Nyadi enti gandai nya pulai sekali tu sigi tengkilun ke iya ngambi ke nemu kini penunga gandai lalu ka nitih gandai nya ke rumah. Pia deh ko runding Sunang tu. Tang jam kitai dulu ngerunding kitai empai Sunang nya lalu empai titih ke gandai jam dulu nitih kitai. Nyadi peninga. Au cherita Gandai ba tusun kedua leka ka aku ditu. Tusun ketiga dinga kitai baru pegila nyadi arap ke temu kitai dini anu Gandai nya sapa dini rumah iya sekali tu nemu kitai udah tu ila. Nyadi. Arap kita besabar nganti tusun ke ka datai laban endur kitai ka nemu dini sapa gandai tu. Aaa nyadi nya aja ari aku meri besai terima kasih ngagai bala ke meruan duduk ba ruai dia. Nyadi arap kita teperindang aaa bebai bai ngemai bala besaup betunga duduk ba ruai ngambi ke mayuh agi kitai ke bisi ba ruai nyadi ke peransang aku becherita ke kita. Nyadi cherita ke beketu aku bisi berasai rindu meda iya laban aku laun ga temu ketu tadi puah enggau ngusai ketu kemari. Aku temu cherita tu. Nyadi iya ke beketu tau enda ngerindu ke ati. Sepik aku lah lebuh maya aku ke macha. Nya nya aja aku peninga. Aaa selamat bejalai ke pengawa Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih peninga.